waragizwe Bernadette Mweranda hari igweza babifashijwemo cane n'abarongoye umubano rukirisi baraheza barabegereza barabereka ko nabo nyene bashobora gusenga bakamenya Imana bakabatizwa. Muri bo rero harimwo rero abari basanzwe babanye gutyo gusa atari imbere y'amategeko bahava baragana ku mugoroba mu giteramo ca Pasika, ariko turazi yuko umukirisi mwiza abwirizwa kubahiriza n'amategeko y'igihugu. Nico gituma twaciye dusaba rero muri komine nabo barabitwemerera kandi baborohereje cane yuko babaraganisha bakabanza kuragana imbere y'amategeko, hanyuma rero inyuma yaho bazogushobora kuragana rukirisu ngaha mw'isengero. Ariko cane tubikesha abanyamubano umubano rukirisu wabegereje ukabereka ko nabo nyene bashobora kumenya Imana kandi bakatunganya iby'ubuzima bwabo mu kibano no mu mibereho. Tugiye guhimiriza cane iyo mibano rukirisu ko umwe wese arafise ahabaye n'ubutumwa bwa diyoseze muri iyi myaka bushingiye ngaho kugira ngo uwo mubano rukirisu ntagire n'umuntu n'umwe usiga inyuma. Ibyo tubwirizwa kuboherezamwo tukabiboroherezamwo kugira ngo bashobore nabo nyene kwegera abandi baje hamwe mu kibano. Uyu munsi izi ngo zisize ibintu mu buryo aha mw'ikomine ni ingo 8, hari abandi bari bamaze kubishira mu ngiro biba imiryango 10 iragana, ariko kandi haza kubatizwa 34 mu bandi bakatukumene. Ejo ndahaho bukera batize abana babo 26 bazobatizwa kumwe n'abandi bana bo mu mibano rukirisi yo mw'iparuwase yose. Paruwase yarabishizemwo inguvu nyinshi dufatanije n'ababikira b'abahangamana bene Dominiko bari ngaho igweza. Turashobora kuronkera abo bapfasoni bose imyambaro y'ibitenge, abagabo babo nabo turabaronkera ayo mapantaro n'iyo mipira bambaye, ariko kandi n'ibindi byose bituma umuntu aronka amasakaramentu intererano z'iparuwase twemeye kuzibahebera kugira ngo ntibibe intambamyi ngo bahave babura amasakaramentu kubera uburyo bw'amafaranga. Abantu barakunda kuvuga yuko ngo abatwa n'abantu bagoye kwegeranya, mbega nka mwebwe mwabakurikiranye ni by'ukuri byo bavuga ko mubona ari byo baragoye kwegeranya? Jewe ndamaze kugenda mu mihani wabo siko nabibonye, kuko umubano rukirisu ubatumye ko mbere bashika ubwa mbere gusumbya n'abandi, ubona ko bavyita bakavyitaho, kandi namwebwe mwabibonye ko bashitse ku isaha no ku ikomine. None rero nibaza ko ari ibintu tuza turahindura mu bwenge no mu mitwe yacu. Ntibagoye kwegeranya n'abantu nk'abandi n'abarundi nk'abandi, ingorane bamwe bogira n'abandi barazigira, ariko nibyoroshe byorohera abandi nabo nyene nabo basabira borohe.